Iha segunda-feira ne'e, família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, halo abertura tinan eskolár foun ba misa agradesimentu ba tinan akadémiku 2025, iha Institutu Superiór Cristal, Balide, Dili. Iha omilia, amu selebrante hateten, husu ba família boot Fundasaun Cristal atu halo reflesaun iha tinan tuan, troka tinan foun ne'e, no lori rezolusaun sira hodi haree ba kualidade moris iha aspetu oioin tinan 2025. Iha fuan ida ne'ebé nakonu ho Kristu, ho ninia moris, Kristu nia Natál, tanba Kristu ne'ebé hadomi ita, dala ida tan, mai moris iha ita leet. Ha'u hanoin ita hotu, wainhira ita hein tinan tuan no tinan foun troka malu, minutus ikus atu tama iha dia 31 kalan, 12 horas, ita hotu halo ita-nia reflesaun. Haree ba kotuk, hahú husi 1 de janeiro 2024 to'o 31 de dezembro 2024. Saida mak ita halo ona, ka saida mak ha'u halo ona, saida mak ha'u halo di'ak, saida mak ha'u halo natoon, saida mak aat, ita ida-idak mak hatene. Ne'ebé ita tama iha tinan foun, ita lori ita-nia rezolusaun sira. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Institutu Superiór Cristal hateten, tinan 2025 sai tinan prioridade atu konkista no realizasaun sira, hodi forma jerasaun profisionál sira preparadu atu sai sidadaun ne'ebé di'ak no onestu. Ho inísiu tinan eskolár no akadémiku foun tinan 2025, ami fundadores reafirma ami-nia kompromisu atu forma alunu no estudante sira ne'ebé preparadu ho étika no morál. Ohin ha'u hatete étika morál ne'e importante, ne'ebé iha kapasidade atu hasoru dezafiu sira husi era avansu teknolojia ida-ne'e, tanba teknolojia ida-ne'e ita tenke haburas liu, ya, étika morál. Edukasaun ne'ebé ami oferese, iha ne'e la'ós de'it hanorin konteúdu, ida-ne'e mós prosesu ida atu harii sidadania, responsabilidade no vizaun ba futuru. Ami husu atu ita-boot sira kontinua kumpre oráriu sira ne'ebé estabelese ona. To'o iha klase sira antes no jere sala ho profisionalizmu. Labele hirus-teen, maibé hamnasa, kontente. Ami mós enkoraja komunikasaun ativu alunu no estudante sira, no sira-nia inan-aman, hodi rezolve problema ruma ne'ebé bele mosu, sempre ho respeitu no empatia. Mas ita hanoin katak ita-nia objetivu komún maka atu transforma moris sira liuhusi edukasaun. Reitór Institutu Superiór Cristal hateten, progresu ne'ebé mak Institutu Superiór Cristal hetan iha tinan 2024, maka hetan aprovasaun proposta husi governu atu loke kursu iha Institutu Superiór Cristal. Iha progresu balu iha parte akadémiku ninian, ne'e Institutu Superiór Cristal iha tinan 2024. Ami hatama proposta hodi loke kursu foun, kursu haat, ida programa mestradu, iha espesializasaun Sosiolojia da Edukasaun, fisioterapia, ne'e programa foun, no loke mós Departamentu Enfermajen iha Institutu Superiór Cristal Polo Same, no upgrade ou hasa'e nia grau akadémiku husi bacharelatu ba lisensiatura Departamentu Parteira iha Institutu Superiór Cristal Polo Baucau. Ami hatama submete kursu haat, ho totál universidade sira ne'ebé hatama hamutuk 38 kursu ne'ebé hatama, governu aprova de'it maka kursu sia i Cristal haat ne'e tama hotu. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Institutu Superiór Cristal mós enkoraja nafatin ba manorin-na'in sira atu kontinua papél fundamentál hodi transforma estudante sira liuhusi edukasaun, no manorin-na'in sira atu kontinua kumpre oráriu sira estabelese ona iha Institutu Superiór Cristal.